bwana yako anapenda kafulama, fulama. Kama bwana yako anapenda angle, panula, panula. Kama bwana yako anapenda angle mkebuka, Angleterre, angle kabisa. Hapana kuogopa. Position yenye banaruhusu mu Biblia ni Sasa kama bwana yako anapenda angle kafulama, fulama. Kama bwana anapenda angle panula, panula. Kama bwana anapenda angle mkebuka, mkebuka. Hapana kusikia haya. Na shangalaka na babama bengine. Unakuya na lubulangeti. Unakuya na lubulangeti kukitanda. Uko na bugonjwa. Wewe unatasikia bwana yako haya. Bwana mwenye anakuzalisha watoto. Kwa nini akusiku wakati unaendaka kuzala kule kopitani? Unapanulaka migulu yote. Angle panula. Njoo daktari unamwona siku moja. Bwana yako mwenye alikuoa makuta yako. Unataka kushinda kumpanulia. Mpanulie. Mpanulie mama. Daktari wa siku moja. Yote. Na mikono kukuingiza hemu. Bwana wako wa munyumba. Unakuwa na shinda kumpanulia. Why? Akipata mwenye anampanuliaka saa topito. Akipata mwenye anampanuliaka saa elastiki. Utajuta. Bwana akipenda sema kafulama, fulama. Bwana akisema mkebuka, mkebuka, kunjama. Bwana akisema kibiki biki, biki biki kabisa. Ni nini? Ni nani mwenye afanyaka angle kafulama? Baba kwa natufundisha Biblia, batuambie na ukweli. Biblia inasema kulambula bwana ni kitu kibaya. Lakini ni maelewano kati ya mimi na bwanangu. Hiyo ni ndoa. Ndoa ni maelewano kati ya mke na mume. Hiyo ni ndoa. Ndoa ni maelewano kati ya mke na mume, na hiyo ni ndoa. Hiyo ni ndoa kabisa. Kama bwanako akikwambia chochote fanya. Uangalie batumishi ya Mungu mkitia makamera kule. Munabaonaka na benye banabifanyaka. Hiyo ni ndoa. Haiko sema tuko na sharatika barabara ilibarikiwa. Kumbe bwanako akisema beba pipi, beba pipi. Beba kabisa na mapine yote weka. Na mapine yote bandika mkinya mbibi. Jua huko na mkatazia pale. Akienda kupata mwenye na kunaka pipi na mapine yote mkinyo. Ndugu unapata shida. Utaisha tu ndaua mtu au utaua mtu mwanaume ashaenda. Na nikwambia kila siku mwenye anabebaka mwanaume wa mwisho njoo anakuwa mwenye bwana. Bwana kisha kuacha anaenda kutongoza mwingine, mapenzi yote na miaka huko. Njoo ujue. Sasa na wewe mwenye ushabebe wa bwana, unapasha kutry. You must to try. Na kabla hivi hajaondoka, jitahidi mwenzangu mwanamke. Jitahidi kabisa. Bwana anasema ingize huku, chomeka. Bwana anasema kwa masikio, bandika. Sini ndoa yako, Mungu anibariki. Bwana akisema ufanye mkono hivi ibandikiwe, bandika. Unapasha kufuata ule ndio president wa mnyumba. Na ukuwe na adabu. Unaweza kuwa nafanya vile vitu vyote na ukuwe na adabu, ni bure. Kwa na respecte Bwana. Mpashe Bwana benye anapenda. Pasha Bwana benye anapenda. Kuko benye banapitisha hata fungula ingiza emo. Atende kupata mwenye na mwingiza kama na masikio. Ndugu utatomeka matumbra au utamonaka. Unakuwa naisha ndaua mtu. Ndaua mtu au utaua mtu. Unaonaka Bwana ukimpa mapenzi ya mingi. Kama mngali bufiance anakuwa anapenda kukubeba ile siku. Sheria nataka kukubeba ile siku. Nataka kukuoa hiyo siku. Alishaona kuko kitu kizuri kenye uko nacho. Kumbe kama tuko mchumba, governor ni bwana yako, wewe ni premier minister. Fuata benye governor anasema. Na kuko wengine wanasemaka nitaitia clear hapa kwa sababu tuelewane. Kufanya huku nyuma ni zambi. Ndugu ni zambi ndio. Andiko iko mu Biblia, si ndio vile kama iko misi uwe. Kama bwana yako anaipenda, mkama upendi, umfasirie pole pole. Hapana kwenda, unataka nione mimi niko malaya. Ushaniona mimi niko malaya. Unataka kuniambia huko nyuma, mimi nishaka malaya. Njoo benyosha kuleta. Hapana, pole pole.
Unaambia baba, bile tena njoo nini? Mimi niko mzazi na zalaka, unajua tena situation, unamfasiria mzuri. Ucha kwa mkosa adabu. Nisho mimi pornografia nyoko naangalia mnyumba. Njoo nataka kukuletea bili. Achana na bile. Mwambie pole pole. Unataka na hii huko nyuma njoo zambi. Angle panulano si ni zambi. Biblia inasema machali tu. Woko pla. Sio zambi. Unakuwa unaona tu huko nyuma njoo zambi. Haiko kusema mimi nabifanyaka, niko clear. Kama mnarizika wewe na bwana yako, jifanyie. Ni jambo ya kurizika. Na kama uriziki, mubiache. Hivi benye niko nafundisha hapa, haiko sema na mimi huko nyuma, labda ni kweli hatuwezi kujua. Labda ni kweli kama mnarizika, jifanyie. Ni yote ni enjoyment. Kunatoka mavi ya kabambi njoo sasa ile natashinda kutoka. Please. Mambo ya kitanda ni mambo ya maelewano. Mkielewana na bwana yako, endelea. Hapana kujifanya nguvu, mwanamke kwa nguvu sana abanga. Kana mke kana komana kukitanda. Kababa kakenda kakukuta kana mke kana regea. Keko romantique, keko na matendresse, keko na macaresse. Mwanako mnasema eti alipewa dawa, hajapewa dawa. Amepewa mapenzi. Hakukuwaki dawa ya mapenzi mudunia. Dawa ya mapenzi ni tabia yako, ndio dawa ya mapenzi. Dawa ya mapenzi ni tabia yako. Ukimwonyesha bwana tabia mzuri, ni dawa ya mapenzi. Msikuwa mnasema baba anapewa dawa, hajapewa dawa. Dawa ya mapenzi ni tabia yako wewe. Tabia kumheshimia bwana, kumpigia. Kweli mtu wote akwaki parfum. Kuna kwa kama mistake yenyewe unaweza kufanya kwenye maisha. Unafanya ma mistake, lakini isikwetu kwa mkosa adabu, uko empolina kukitanda uko feble. Na uko kitanda feble na kupiga hujui kupiga. Hujui kuapproach bageni. Kuko mwanaume mwingine anakuwa na mfeel bibi yake kila saa. Unaona kuko bwana akikupiga vitu vya mzuri, akikupiga mashine ya mzuri, uko kukaza unakuwa unacheka wewe peke. Manake kuko vitu kule. Tunajua bafie betu bakisha anza kudate. Unamonaka tu fia iko na macourage. Fia iko na rana. Na bwana kikupiga mashine ya mzuri, unataka kuona mtanjo tendresse, unakuwa unajiona. Na bwana naye kwa vile vile ukimpa vya mzuri anajisikia yeyote hajawahi. Kuko mwanaume mwingine ukimpa vya mzuri anakuambia tangu nizaliwe ni mwanamke wangu wa kwanza. Tangu nizaliwe wewe ni mwanamke wangu wa kwanza. Sasa mwe mama, bwana yako wa mnyumba unashinda kumuonesha matandresse na caresse. Bwana ya nje njoo unabonesha matandresse, cheko paka kumachafu. Ujue uliolewa na yenyewe iko size yako. I will be honest. Ujue uliolewa na mwenyewe iko size yako. Juu kama ni size yako mapenzi inaendeleaka. Munyumba mkosaki bugomvi. Munyumba mkosaki bugomvi. Mutagombana lakini hamutafikia hatua paka ya kufungiana makale. Ukiona kabisa hauna furaha mundoa saizi, muangalie kusaizi. Muangalie kusaizi. Hiyo ni kitu kabisa bafie betu. Na benye mtenda kuolewa kesho, unapasha kufundishiwa gisi ya kumwankadre papa mnyumba. Unapasha kufundishiwa gisi ya kuankadre mama mnyumba, nani bandugu ya bwana mnyumba. Unapasha kufundishiwa gisi ya kutake care. Mwa mnasemaka take care husband. So unabeba tu bwana, unabeba tu bwana, bwana kitaka kubengine paka hivi banaolewa miaka. Bali piganaka bizi siku beko mufiance. Bizi alipoteaka zamani, eko napiga bwanake bizi. Ole bahana, kuko batoto, koza bahana. Bwana wangu mie, na mubatu. Mukwa mnaacha wale wenye banajipigia bwana bo bize. Msiko mnabambia ni ba malaya. Sio bu malaya. Anampenda bwana yake, anapenda kuonesha kuhamasisha watu kama anapenda bwana yake. Yeye anajifanya kafanyaka sasa ndio wa kwanza kupenda. Wewe ubionaki mwako.
Ukiona uko napiga bwanako bize watu wanaanza kukubebelea, ujue wale watu ababifanyaki mwabo. Kuko batoto kuko batoto. Wale batoto njoo ba bwanangu mimi. Ule mtoto eko na kacha kubenya naona. Mtoto yako mwanamke eko na kacha kubenya anaona mnyumba yako. Kama mtoto yako wewe mama yake na babake mnapigana mabiza atenda kupiga na bwanake huko. Kama unapigaka ujue mtoto wako na wakati ataolewa atenda kupiga. Kama unaheshimiaka bunyumba bwana yako na ujue mtoto wako akienda kuolewa atenda kuheshimia bwana yako. Mtoto anakuwa kana leni benya naona. Sasa unakuwa kupiga bwana bize. Bwana siku anakunjua maana unaona vitu vyote uoneshe bwanako the first time mnalala. Muoneshe nabe akuyue. Usiende na kacha kwela utajua vyote vile vidogo venye unajua muoneshe. Juu siku mnaanza kugombana, unakuwa na muleta zingine mabitu munyumba. Atasingizia marafiki yako njoo beko na kuonesha nabyo. Atasingizia marafiki yako kumbe uoneshe bwana yako vitu vyote mapema. Kama unapendaka buwili, piga buwili. Usikuwa unajifanyisha mimi sibipendaki na unabipenda. Kuwa wazi mbele ya bwana yako, siko wazi ku maternity kupanula. Unataka kuwa wazi mbele ya bwana yako. Na mwanamke mwingine muache buro. Hiyo ni mbio. Mechi moja ni safari ya 60 km. Wewe unataka kupenda mwenzako na kupiga kama ngwi. Unapenda kapili ngwi. Katatu ngwi, saka 30 km unaweza itembea. Hiyo yote nafikishaka paka mwanamke ariziki. Hamuna tendresse. Mkikamata karese ku masaa ya mingi long time na mkikamata uko na tendresse, mwanaume akawi yake na mwanamke akawi yake. Kana mke marakapiga bao 3 akariziki kangala sundi. Akariziki kabisa. Bao 3 keko tungu yasema bado. Wonge kwa mwanaume anaweza iweza. Mkamate muda mrefu kutendresse. Mkamate muda mrefu kukaresi. Ukuwe romantic. Utaona hata wewe bitakukuya haraka. Lakini ile kurukiana sama kako iko narukia banana kukumuti. Njoo yenyewe uko naona bibi anamaliza bwana yamaliza. Leo niko kwa mama next life itakuwa ya papa. Munaona bwana anaenda haraka bibi angali bado. Amkamati muda mrefu kukaresi. Uoneshe bwanako vitu vyote mapema. Naambia baba, mimi napendaka vile vitu. Navipendaka. Lakini uone kwa mimi najisikia mbaya. Sasa kikisha ingia njoo na kisi mtu eko sharp. Ulikuwa na katalo kwa vipendaki kikisha ingia mechi na kwa kabumbi na kwa mutere mtoto eko sharp kuzidi hata mbaraga. Mwenye vipendaki yo muone sasa. Mwenye vipendaki mumuone sasa. Hata mimi sivipendaki mimi sivipendaki sijawahi. Na kama usharibika ushakuwa Dieu vierge kama de vierge, ambia bwana yako wazi. Umudanganya hata bali ni de vierge kama vita kunguvu. Juba bwana napo banakuwa na makesho banapendaka paka bajo na bwana ni ku de vierge. Mwambie bali ni bakaka toku buno, mwambie mwenye ni bakaka ni mzungu. Alishanda mu prison bishie pale. Mimi nitafundisha na baba. Ambia mwanako kweli, bwana mimi niko barabara wazi, saa njia ya kwenda kumutoni. Hapana kwenda danganya bwana wa watu, bwana anakia na akili asema wewe uko vierge. Kufika kule uko Tanganyika. Ambia ukweli, ambia hiyo kweli mimi niko de vierge. Umwambie papa ukweli, niko de vierge. Haiko sema kukua de vierge njo malaya. Hapana. Unamwambia tu verite papa mimi niko de vierge. Hata kufanya kitu. Hata kufanya kitu. Ile ndio ilikuwa masomo ya leo. Mujikaze ba mama. Unamwambia papa kwa niko de vierge. Akisha unaenda kuolewa. Unajua size yako ni nini. Na kama ungali vierge uende kaolewa kwa sababu ile ndio itakuwa size yako. Lakini kama uko wazi umwambie baba ukweli, mimi niko de vierge. Na ukishafika mbunyumba ujifunze kitanda. Mimi niko hapa shangazi wenu kumishauri.
ujifunze kitanda, na kama kuko vingine ujui, unifate mu privé nikuoneshe. Akukuwaki dawa ya mapenzi asema utamkamata mwanaume, bana tudanganyaka. Kuna kuwaka ni dawa ya kuongeza masosi, dawa ya kuongeza mabutamu njoo inakuwaka, lakini dawa ya mapenzi ikuwaki. Mie dada yenu Noela nilizunguruka balozi bote, bafumu bote babudunia kwenda natafuta dawa ya mapenzi, sikuipataka. Nilifikaka ku farmasia Kongo nifasi 3, Manyema banaita Kipaka, Moba na Ijwi kubanani kubamushi, ndo farmasia balozi ya bafumu bote ba Mkongo. Lakini sikupataka dawa ya mapenzi. Dawa ya mapenzi ni experience yako we peke. Ukwe una adabu, uheshimie Bwana, ujue kitanda, ujue kupiga, uchange behavior. Leo si niko mundoa. Niko mundoa, mimi niko famarie. Nilidetideti hapa, nani ananisahau? Nilidetideti hapa. Sikukwaka tena kupata Bwana kunioa. Wakati nilitulia nikasema hapana, nijangalie kwanza mie peke tatizo ni nini. Nikakuya kupata tatizo ni mimi kutokutulia na kutokuankadre Bwana na watoto na mchumba. Nilikuwa na defete sana mchumba. Nilikuwa na madefete mchumba. Wakati nilikaa kujifunza nikarudi kwa mama yangu 2017, mama yangu akaniambia navyo. Akuniona aibu, nilienda kumulilia mama yangu, nampigia magoti, mama nisamee, labda kuko kenye nilikukoseaka. Kile kipindi nilikuwa fie mama, nilikuwa kwa unanituma na jikatalia, ulikuwa naumia, ukinipasha franga wako na buiba naenda kukula mabenye. Mama akasema hivyo ndio sababu eti wapati Bwana. Mtoto wangu uko na tabia ya mubaya. Akaanza kunishauri, njoo kwanza kunishauri vya Bwana. Tukue wazi kwa watoto yetu. Baba mamangu akaanza kunishauri vya Bwana. Ukitaka kuikana na Bwana unapasha kuwa hivi. Ukitaka kuikana na Bwana unapasha, wakati Bwana anasema jikalie kimi, ukubali tu. Utonekana pumbafu ni mchumba, lakini uko nje utonekana uko clever. Nikafuata vile vitu mpaka leo niko ndani ya ndoa. Niko famarie. Mandoa ni maelewano kati ya mwanamke na mwanaume. Harusi ya kuvala lushingi ni ceremony. Unaweza kuvala lushungi na usikale mwile nyumba, na unaweza kwa ya valaka kwa lushungi na kuikala. Ndoa ni maelewano kati ya mke na mume. Kumbe jikomportema yangu njoo ilikuwa inanisababisha nisipatake Bwana. Comportema, niko na domo, nikaanza kutukana Bwana, natukana na mama yake wote. Niko kukitanda mimi mwanamke nataka kufanya sub boxer, ni munyoroshe leo paka nitakunyorosha. Mwanaume ananyorosha waka. Lakini nilibadilisha ile behavior. Leo niko ndani ya ndoa. Niko na relationship, niko mu relationship. Ndoa sio buzuri. Unaweza kuwa mwanamke mzuri lakini bwana wako anatongoza kwa mubaya na wabumba na kubaba Bwana. Unjua kuko kitu anakuzidi. Kumbe wewe mloko yangu mwenyewe uko unaniangalia. Unapasha prepare Bwana. Siku ya mechi munapasha kuwa na kalenda munyumba. Kuko wengine watu wanavunjaka kalenda juu ya masantima, hakuna problem. Unashajua hii leo ni siku, lala lokale, wende lokale, ulale lokale. Unalala lokale kabisa, nasema leo ni mechi. Jiprepare. Tia mshware munyumba. Tia drink munyumba ya kupasha papa energy, kama ni energy drink mutilie. Oga mzuri, mprepare Bwana ukavale kilota kule anashiba. Bamama bengine banashindaka kupiga, anapenda papa enda acheze mechi. Ataenda kucheza mechi aina mtumbo hamuna kitu. Juu mechi inapendeza kwa nashiba, unampasha chakula anashiba, anakula anashiba. Unamvalisha kilote, anavala sengle mu hii joto ya Australia, anavala sengle. Wakati mnaanza mechi unajiandaa. Jiandaa, sema hapa tunaenda kucheza mpira. Wakati mnamaliza mechi kusanisha vile mlichezea mechi. Hata watu wakimaliza kucheza mechi banatosha kama makila, banatosha makabumbu, wala tacha vyote mutere. Tosha vyote. Na wakati mko mu mechi kuwa na tendresse na caress na kuwa romantic, uregeye, ukuwa na focus na benye biko yako. Kwanza ile saa mechi zimisha masimu zote, ku distraire. Kuko vitu vinafanyaka mechi haribiki. Masimu gru. Zimisha simu. Ule mtu utakuta miss call utamuita. Ujifocus kule kumechi.
Focus na mechi. Ukimaliza mechi andaa vitu, busubuhi na muka tandika kitanda, pigia papa chakula tena, jua alifanya kazi ngumu, akule ashibe aende kukazi. Unafanya kazi ya mnyumba, unasafika, unogesha batoto, unapiga tena papa kitoka kukazi. Unamubeba kudushe, anaoga. Hapana papa angali tu unakui. Unaanza mahabari ya bile kumulango. Bali leta bile hapa. Lele. Uko na mtosha ile mudi. Sitafundisha bile. No, sitafundisha vya mabile. Niko nafundisha juu ya chumba. Tena mkiingia mchumba, hata kama mtafanya kitu, unamubeze, unamkarese, unamlalia hata kukakifua, papa anajisikia raha, unamlalia kukakifua, papa anajisikia bien. Hata mko na masira yenu aliba makuta, mulalie kwa kifua, asikie bien, mnamwambrase, mnakumbatiana, mnalala. Haiko kila siku njoo watu wanacheza kama mechi, mnakuwa marobo. Mnakuwa marobo. Amuko marobo. Mechi inachezewa kataratibu. Hii ni mafundisho ya ndoa kabisa. Lakini mtu mwingine eko mule mchumba mule beko nacheza mechi paka batoto kuba nasikia mie wabo nakufa na paka batoto wasa Mungu wangu mama anakufa, unaona batoto wanakuwa na kiano. Mama what's the problem? Lia pole pole na cadence, tendresse na caresse. Na uko romantique. Unajua kuembua, unajua kufanya mahaba, unajua kunyonga. Unaona kama mwanaume chuko na matandresse, uko caresse, uko romantique, mwanaume alikuwa atapiga bao mwanaenda pili. Na kila siku nimeambia goli ya kwanza ndio inakuwa goli ya mzuri. Acha kujisumbua magoli mbili. Mkamate muda mrefu, mkaresi. Na uko na tendresse na uko romantique, mkamate muda mrefu. Bao ya kwanza ndio bao unasikia mafundisho leo ndio ya leo. Ile nyingine ya kukutokuzeeka nitakia kumionyesha no next time. Hii ni mafundisho ya leo. Next time nitaenda kuba papa. Next time nitaenda kuba papa kabisa. Next time nitaenda kuba papa. Leo nimekamata tu ba mama. Next time tutaenda kuba papa. Na next time nitakia kumionyesha gisi mtu apashi kuzeeka. Nashukuru sana, asante. Please mwenye subscribe account yangu ya YouTube, subscribe, atie notification kwa sababu hakuwa napata ma-update zote.